Ibihe byiza twongeye kubasuhuza no kubaha ikaze bakunzi ba Muhumuzatsire by'umwihariko ugira inama tubategurira ndetse kandi tukabagezaho amakuru abagezweho. Ni amakuru rero aba yasohotse mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. By'umwihariko rero amakuru yacu y'uyu munsi akaba agiye kwibanda kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu karere ka Rutsiro batatu bakaba bagiye kwiba amabuye y'agaciro bakaza kubura umwuka bagapfa. Abaturage batatu bo mu karere ka Rutsiro bagiye kwiba amabuye y'agaciro ahantu hacukurwaga amabuye y'agaciro, ko hakaba hari hashize amezi agera kuri 2 hafunzwe, hanyuma baza kubura umwuka baheramo barapfa. Tukiri mu karere ka Rutsiro kandi turababwira ko imirimo yo gukora umuhanda uhuza imirenge ikora ku kiyaga cya Kivu umaze kugera ku ijanisha rya 70%. Ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro bukaba bwatangaje ko imirimo yo kwagura, gutsindagira ndetse no gushyira kaburimbo mu muhanda Mushubati Gakomero Kora, uyu muhanda rero ukaba uhuza imirenge igera kuri 7 ikora ku kiyaga cya Kivu. Uyu muhanda rero ukaba umaze kugera ku kigero cy'ijanisha rya 70%. Sibyo kandi gusa turababwira ko leta y'u Rwanda iteganya miliyari 11 z'amafaranga y'u Rwanda mu kubahiriza uburinganire. U Rwanda rukaba ruri mu bihugu byashyize imbaraga mu kwimakaza ihame ry'uburinganire ndetse n'ubwuzuzanye, mu kwimakaza iterambere ry'igihugu ritagira uwo riheza. By'umwihariko muri amakuru yacu turababwira icyo aya mafaranga azakoreshwa. Naho mu bivuga mu mahanga turaza kubabwira ko Ubushinwa burimo gushinza Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuyigabaho ibitero by'ikoranabuhanga. Minisiteri y'umutekano w'imbere mu gihugu cy'Ubushinwa ikaba yashinje ikigo cy'umutekano cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika National Security Agency kukigabaho ibitero by'ikoranabuhanga by'igihe kirekire ku kigo cy'igihugu kigenga ndetse kandi kikanagenzura ibihe mu gihugu cy'Ubushinwa National Time Service Center. Tukiri mu mahanga kandi turaza kubabwira ko Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump ashobora kuzahura na Kim Jong-un mu rugendo azagirira muri Aziya. Abayobozi bakuru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika barimo kugirana ibiganiro mu ibanga ku nama ishobora guhuza Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump ndetse na Perezida wa Korea ya Ruguru Kim Jong-un mu rugendo Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump ateganya kugirira muri Aziya. Sibyo kandi gusa turaza kubabwira ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahishuye ko Hamas irimo guteganya igitero gikomeye cyane ku baturage bo muri Gaza. Kimwe n'ibindi tutagarutse muri izi ngingo z'ingenzi byose nibyo tuje twabonye muri aya makuru yacu. Kwibutsa ko nimba rwo mbere gize kuri YouTube channel mutakora subscribe, reba aho hasi ukande subscribe ndetse kandi ukikanda kozogera kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu bitambuka buri munsi. Naho ngende Thierry Muhumuza baha ikaze ne mujye kuri. Mu karere ka Rutsiro batatu bagiye kwiba amabuye y'agaciro bakaba baje kubura umwuka baza gupfa. Abaturage batatu bo mu karere ka Rutsiro bagiye kwiba amabuye y'agaciro ahantu hacukurwaga amabuye y'agaciro, ko hakaba harashize amezi agera kuri 2 hafunzwe, hanyuma baza kubura umwuka barapfa. Ibi ngibi byabereye mu murenge wa Mukura mu kagari ka Kagano ho mu mudugudu wa Kazizi mu ijoro rishyira ku cyumweru tariki 19 Ukwakira mu mwaka 2025. Amakuru itangazamakuru ryamenye nuko abashinzwe umutekano ba sosiyete yacukuraga amabuye y'agaciro muri aka gace aribo baje kumenya amakuru yuko hari abantu bagera kuri 3 binjiye ahacukurwaga amabuye y'agaciro ku isaha y'isa 6 z'ijoro, hanyuma baza kwihutira kubimenyesha inzego z'ubuyobozi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukura Ndayambaje Emmanuel akaba yabwiye itangazamakuru ko abasekirite bafashe umuntu rero akaba yarimo gukanyaga ingwa mu mugezi ndetse kandi ajya kubereka aho bacukuraga amabuye y'agaciro. Bahageze rero niko kubahurira n'undi muntu wavuye mu mwobo, hanyuma babwira ko hari abandi bagera kuri 3 babuze umwuka bahezemo. Icyo gihe nibwo baje gukurwamo ariko baza gukurwamo bapfuye. Ndayambaje kandi anga yakomeje asaba abaturage kwirinda kwishora mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro butemewe, kuko ibingibi bishobora kubaviramo n'ibyago bigiye bitandukanye, bishobora kubaviramo urupfu. Abapfuye rero umuto muri bo yari afite imyaka 16 y'amavuko, mu gihe umukuru muri bo yari afite imyaka 29 y'amavuko. Mu by'ukuri rero hari hashize iminsi mikeya cyane abandi baturage bagwiriwe n'inkangu aho bari baragiye gucukura amabuye y'agaciro ku buryo butemewe. Mu karere ka Rutsiro imirimo yo gukora umuhanda uhuza imirenge ikora ku kiyaga cya Kivu ukaba umaze kugera ku kigero cy'ijanisha rya 70%. Ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro bukaba bwatangaje ko imirimo yo kwagura, gutsindagira ndetse no gushyira kaburimbo mu muhanda Mushubati Nkomero Nkora ndetse kandi n'umuhanda ukaba uhuza imirenge igera kuri 7 ikora ku kiyaga cya Kivu. Uyu muhanda rero ukaba umaze kugera ku kigero cya 70% urimo gukorwa. Muri Mutarama 2024 nibwo imirimo yo kwagura uyu muhanda ku birometero 41 yatangiye gukorwa, aho rero mu by'ukuri byari biteganyijwe ko uri umuhanda uzamara amezi agera kuri 18 urimo gukorwa. Uyu ngure ni umuhanda uteganyijwe kuba igisubizo
igisubizo kirambye ku baturage bo mu karere ka Rutsiro. By'umwihariko abaturage rero bakaba baraburaga uko bageza umusaruro wabo w'ubuhinzi ku masoko. Sibyo kandi gusa byababeraga imbogamizi ku bakerarugendo babagendereraga, abakiriya b'amahoteli yubatse mu nkengero z'ikiyaga cya Kivu ndetse n'abandi bose bakeneraga gukoresha uno muhanda. Mu kiganiro n'itangazamakuru, umuyobozi w'akarere ka Rutsiro Hayitesida TV akaba yavuze ko imirimo yo gukora uno muhanda mu by'ukuri irimbanyije, ndetse kandi akaba yavuze ko hari icyizere cy'uko uzaba warangiye gukorwa mu minsi ya vuba. Sibyo kandi gusa uno muhanda byari biteganyijwe ko ugomba kuba wararangiye bitarenze mu kwezi kwa Kamena mwaka 2025, ariko mu by'ukuri ngo ntibyaje gukunda biturutse ku mvura nyinshi yaguye. Meya Kayitesi kandi akaba yasabye abaturage batuye mu bice bigiye bitandukanye by'umuhanda unyuramo, by'umwihariko akaba yabwiye ko bagomba kwitegura kuwubyaza umusaruro ndetse kandi no kubungabunga birinda icyawuhungabanya. Sibyo kandi gusa ngo uno muhanda ukazaba ushamikiraho undi muhanda wa kaburimbo uzagera ku mwaro w'ikiyaga cya Kivu. Ahangaha rero hakaba habarizwa umucanga ukundwa na ba mukerarugendo ndetse n'amahoteli agezweho. Leta irateganya miliyari 11 z'amafaranga y'u Rwanda mu kubahiriza uburinganire. Aya mafaranga dore uko azakoreshwa. U Rwanda ruri mu bihugu byashyize imbere mu kwimakaza ihame ry'uburinganire ndetse n'ubwuzuzanye. Ibyo ngibyo bikaba bikorwa hagamijwe iterambere ry'igihugu ridaheza. Mu mwaka w'1995 u Rwanda rwashyize umukono ku masezerano agamije guteza imbere uburenganzira bw'abagore. Ayo masezerano akaba yarasinyiwe i Beijing mu gihugu cy'Ubushinwa. Kuva ubwo ngubwo kugeza uyu munsi umugore akaba ari inkingi y'ubwikorezi ndetse n'iterambere ry'u Rwanda. Raporo y'urwego rushinzwe kugenzura iyubahirizwa ry'uburinganire ndetse n'ubwuzuzanye mu Rwanda GMO y'imyaka igera kuri 5 kugeza mu mwaka 2022 ikaba igaragaza ko mu by'ukuri hari byinshi byagezweho muri uru rwego nubwo hakiri intera ndende. Mu byagezweho rero harimo gutanga amakuru y'ibyakozwe ku bigendanye n'ingengo y'imari mu kwita ku iyubahirizwa ry'uburinganire ndetse n'ubwuzuzanye, ndetse kandi no ku nzego za leta zishinzwe imari, ndetse n'umunsi ujyanye no kwita ku buringanire ndetse n'ubwuzuzanye uzwi nka Gender Accountability Day. Uyu nguyu rero ni umunsi wifashishwa mu kwishimira ibyagezweho mu kubahiriza iri hame ndetse kandi no kugaragaza ibihato bikiri bangamiye mu by'ukuri ngo nubwo hari kurwanya izi mbogamizi. Naho tugeze ku ngingo z'ibirebana n'ibivugwa mu mahanga, Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump ashobora kuzahura na Kim Jong-un wa Koreya ya Ruguru mu rugendo azagirira muri Aziya. Abayobozi bakuru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakarimo kugirana ibiganiro mu ibanga rikomeye cyane ku nama ishobora guhuza perezida w'iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump ndetse na perezida wa Koreya ya Ruguru Kim Jong-un mu ruzinduko perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump ateganya kugirira muri Aziya. Ibi ngiro byatangajwe ko ibiganiro bitarafatirwa umwanzuro gusa, ibiganiro ngo bikaba bigamije kurebera hamwe uburyo bwo gufungura ibiganiro hagati y'ibihugu byombi y'Abakoreya ya Ruguru ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma y'igihe kirekire hagaragara umwuka mubi hagati y'ibihugu byombi y'aba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Koreya ya Ruguru. Ibi ngibi bibaye nyuma y'uko perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump aheruka guhurira na mugenzi we Kim muri Kamena mu mwaka 2019 ku mupaka uhuza Koreya y'Epfo ndetse na Koreya ya Ruguru, aho yabaye perezida wa mbere wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika wageze ku butaka bwa Koreya ya Ruguru akiri ku butegetsi. Abayobozi bakuru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakaba bemeza ko izi nama ziri gukorwa mu rwego rwo gutera intambwe nshya ndetse kandi intambwe ikomeye cyane mu mibanire yari yaratewe no kutumvikana ko kubera gahunda ya Koreya ya Ruguru y'intwaro ndetse n'ibisasu bya kirimbuzi. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump akaba yagaragaje ubushake bwo guhura na Kim Jong wa Koreya ya Ruguru igihe icyo ari cyo cyose bigaragaye ko ari ngombwa, ndetse kandi akomeza avuga ko ibintu byaba ari icyubahiro guhura na perezida wa Koreya ya Ruguru Kim Jong-un. Ahangaha perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump rero akaba yavuze agira ati, niba byaba bikwiye ko mpura na perezida wa Koreya ya Ruguru Kim Jong-un, ibi ngibi nabyemera rwose, ndetse kandi mu by'ukuri byaba ari ibintu by'icyubahiro. Uru rugendo kandi rwa perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump azagirira muri Aziya bikaba biteganyijwe ko azagera mu bihugu bigiye bitandukanye birimo Ubuyapani, Koreya y'Epfo, Ubushinwa, Vietnam ndetse na Philippines. Kugeza ubu ngubu perezida wa Koreya y'Epfo Moon Jae-in ku ruhande rwe akaba yavuze ko yizeye ko ibi biganiro bizafasha kugera ku mahoro arambye hagati y'ibihugu byombi yaba Koreya ya Ruguru ndetse na Koreya y'Epfo. Ahangaha rero akaba yavuze ko amahoro muri Koreya ya Ruguru azagerwaho binyuze mu biganiro ndetse no kumvikana. Abasesenguzi kandi bakomeje kugenda bavuga ko kuba bino biganiro biri kuganirwaho ubwabyo ibingibi ari ikimenyetso simusiga ndetse kandi ikimenyetso gifatika cy'impinduka mu myumvire ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho gukoresha uburyo bw'intambara ndetse kandi ikagana inzira y'ibiganiro byubaka. Ubushinwa bwashinje Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugabaho ibitero by'ikoranabuhanga.
Minisiteri y'umutekano w'imbere mu gihugu cy'Ubushinwa ikaba yashinje ikigo cy'umutekano cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika National Security Agency kugaba ibitero by'ikoranabuhanga by'igihe kirekire ku kigo cy'igihugu kigenga ndetse kandi kikanagenzura ibihe mu Bushinwa National Time Service Center. Iyi minisiteri ikaba yavuze ko ibi bitero byatangiye kugabwa muri Werurwe 2022 ndetse kandi birushaho gukara hagati ya Kanama 2023 ndetse na Kamena 2024. Iyi minisiteri kandi ikaba yagaragaje ko National Security Agency yakoresheje ikoranabuhanga rihambaye ndetse kandi ikoranabuhanga rikaba ryifashishwa mu kuneka ndetse no kwinjira system runaka iyo ari yo yose. Iyi system rero akaba yita cyber espionage tools. Izi ngizi rero ni intwaro zidasanzwe zigera kuri 42 zagenewe ku kugaba ibitero bikomeye cyane ku mikorere y'imbere mu gihugu cy'Ubushinwa. Ibi ngiro bivugwa ko ibi bitero byagabwe hifashishijwe virtual server ndetse kandi izi ngizi zikaba zigaragaza amerekezo yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Uburayi ndetse na Aziya mu rwego rwo kuyobya uburere ku nkomoko nyayo y'ibi bitero. Iki kigo cy'Ubushinwa giherereye Iziyen mu ntara ya Shanxi kikaba kigena igihe nyacyo ndetse kandi kikaba kinakoreshwa n'inzego zigiye zitandukanye z'igihugu cy'Ubushinwa zirimo itumanaho, imari, amashanyarazi, ubwikorezi ndetse n'ingabo.